Os traballos de restauración no convento de Santa Clara continúan a deixar ao descuberto novos achados. Desta volta chaman a atención dos expertos catro pinturas murais localizadas no refectorio, o espazo que as monxas empregaron no século XVI como comedor. Y tengo que decir, en primer lugar, que yo de lo que conozco en Galicia, le he dedicado mi tesis doctoral a la pintura mural gallega del siglo XVI, es el único caso en el que encontramos pintura mural en un antiguo refectorio. Estamos viendo en qué contexto se movían a nivel de las lecturas que se hacían aquí, las reflexiones que se hacían aquí, porque era un lugar para comer y beber. Ata de agora, as pinturas permanecerán cubertas pola capa de cal que cubría as paredes da estancia. Son catro imaxes de corte relixioso do século XVI. Un Cristo xuiz como elemento central, unha representación de Santa Clara á esquerda, á dereita unha escena relacionada con San Francisco e ao lado desta unha águia cun corazón vinculada a San Agustín. Y esa imagen es curiosísima porque remite a un libro muy raro, a un incunable, a un libro de finales del siglo XV, publicado en Basilea, en la ciudad de Basilea, en Suiza, en el que se recogían los sermones, es el volumen segundo de los sermones de San Agustín. Un libro rarísimo. A intención da Deputación de Pontevedra é avanzar na recuperación e conservación destas pinturas, tamén facelas visitables ao público. Los pontevedreses que vengan al nuevo edificio Santa Clara van a poder ver y disfrutar de estas obras de arte que se tienen que mantener, se tienen que proteger, y estábamos hablando y están preparando cuál va a ser la fórmula mejor para poder mantenerlas y, sobre todo, tienen que ser visitables. Xa no 2022, neste mesmo espazo do convento, se localizaron outras pinturas murais e mesmo inscripcións, visibles a pesares da capa de cal que as cubría. Foran identificadas durante unha visita da Escola Superior de Restauración e Conservación de Bens Culturais de Galicia.